Subscribe channel Daugan Bet karena subscribe-nya itu gratis. Plastiknya bang? Jangan lepas. Apaan? Jangan kasih dia makan PA, bongol. Ini bubun ada. Assalamualaikum. Bung. Bocah lu mana ini, Pada? Di sana kebun. Ini anak lu. Anak gua yang bontot. Iya. Ayo masuk, masuk, masuk. Eh, bagian ah. Ini jalan. Saya lu mana? Mana kemana tau? Tadi sama itu. Oke. Mau nyari sayuran atau? Lu main otong lu sama temen lu. Sana, sana, sana kita. Lu pada di kebun kita. Eh, ada Ibon. Assalamualaikum. Lah, lu rapi amat lu. Gua mau ngajak jalan-jalan ponakan gua. Lu ada di sini? Main. Gua ngajak bontot gua ngajak main. Di rumah betah, udah berhari-hari. Ini lu mana? Di belakang, Bang. Mana di belakang? Lu mana, Bang? Gua itu bang, gua mau ajak jalan-jalan. Eh, di kebun. Gua ajak lu ya, bocah ya. Iya. Iya, iya. Kalau lu mau ngikut, ngikut. Ah, Eh, bocah. Nih jalan-jalan yuk, aman deh yuk. Bohong ah, duit kemarin kan udah digantiin. Ini deh gantiin yuk. Ah, bohong ah. Bohong. Lu ngikut, mumpung lagi lu nyendong ya sini. Bapak lu, yaudah ngikut. Ba, ba. Jangan mau, jangan mau. Bohongin. Eh, bener serius ini mau bawa mobil nih, ndek ndek no lihat mau bawa mobil kan. Lu kan pengen resep mainan lu ya. Ntar ndek beliin. Lu makan resep kali, udah pada gupak semua. Eh, lu sini sini. Lu anak Sana dua. ada gajah, Ndek. Ada, pokoknya binatang lu banyak sono. Tapi bener bohong nih. Ah, ilah mainan, gajah, apa juga ada. Yuk, udah ngikut yuk, mande yuk. Yuk. Ayo, cepetan. Yuk. Ngomong dulu bapak lu. Anak lu pada mau, lu mau ngikut nggak? Kamu orang minum, Bang. Emang apa? Kamu ambil orang ngangkat ntar. Bang. Tapi kalau encing lu kesini, jangan lu bilangin ya, gua mau ngajak ponakan gua nih jalan-jalan. Gua milu ah. Lu Ikut. bontot gua udah ngikutin. Bini lu, Di rumah. bilangin lu jangan ngomong. Anu, ah, bilangin gua ada urusan gitu ya, mandi lu ya. Gua mau ngajak-ngajak kemarin duit bocah gua pakai. Iya, iya. Ya, ya. Lah, di selamat gua ya, jalanan. Ah, korek. Tuh, tuh udah, Ndek, udah siapan. Si. Eh, stop lu, jangan naik. Ndek nggak punya bensin. Sianan supir, ada punya duit nggak peran? Ya, udah duit lagi. Udah tenang tuh mobil Ndek ada. Yang kemarin? Kemarin kan belum dibayar. Ntar lu masuk ke sana lu beli mainan, ntar duit Ndek ini buat beli bensin doang Ya kan sampai kita sono. kagak punya duit, Dek. Punya udah tuh. Ah, Kita mah kagak megang nih. Bener ada. Lu? Punya. Nih, Kasihin tuh. Ah, Kan buat lu- jajan. Iya lu berdua ntar Besok lu dia- jangan minta lagi ya. Di sono urusan Ndek semua udah naik, cepetan. Udah naik, naik, naik. Cepetan. Tenang. Eh, bontot, bontot. Bang, naikin, Bang. Bontot gua udah Eh, cepetan, cepetan, cepetan. Naik, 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 naik. Udah. Lu pendiam batuk kayak bapak lu, tenang susah mah orang apa-apa. Dek, itu pintunya. Ya itu bapak lu. Bagian bagian ah. Udah. Gampang ini urusan gua. Ya iya udah enggak berduit lu. Enak gua aja lu. Lu nggak ada orang ngabarin dulu. Eh, lu selamanya kan emang harusnya duit. Ya, pada berantem guys ini. Gua mau kesianan karena keponakan gua. Dah, jalan, jalan. Tuh, jalan. Lah, pegang kenceng. Ya. Dek, dek, dek. Ya, Belakang ini ah. ya, gua di belakang dah. Gua kesianan sama ponakan gua. Ah, gua kasih sepatu dah. Ah. Udah, udah, udah. Taruh, taruh. Tuh, tuh, tuh. Tuh, tuh. Lu bawa gorengan apa nih? Gua kemakan, Be. Ah, di mobil. Ya, ibu balik gua duit gua sekarang. Dah, jalan. Udah, jalan dah. Ntar beli. Jalan. Pir. Jangan situ apa lo? Malu-malu kayak udah tua, malu sama anaknya. Turun, turun. Dikit lagi sampai, turun. Ndek mah. Enak. Banyak anu ya. Gunung. Gunung. Iya, ndek cariannya. Ini ongkosnya mahal. Mahal. Nah, iya. Nggak nyampe sih, Ndek. Tenang, makanya ongkosnya gede. Ini habis berapa duit ini udah modalin bensin berapa kali berhenti tadi tuh. Tekor yang di ndek kemarin dia pinjam. Ya tentu ada yang tuh. Pusing gua jember banget. ah. Ayo banget dah, ah, udah. Ini gua kena gunung gua nggak mabuk. Eksak banget lu. Udah besok mah nggak ajak lagi dah. Udah berapa lu kagak ngikut? Udah, Dek, bangun, Dek, pegel ah. Mampu gue dari tadi. Ayolah. Bener-bener orang susah mah. Ini bang gua ajak jalan situ doang ya kayak mabok bener-bener pada anda ah. Ilah. Urusin tuh, ndek lu. Ah, harus lenggah banget ah. Orang lu susah emang begitu. Gua ngenes, gua minum, gua bener ngenes dah. Gua tetep gua bagian dah, dewek dah. Nih dulu mau kebon ndek semua nih. Yang mana? Ih, semuanya. Semua. Nah, iya. Ya, bener, Dek. Lah bener ndek dulu bini orang sini. Bapak lu mah tahu bentar yang di sono yang di Betawi mun ndek gua anu gua kesini. Karena kan dia udah nggak benar ya udah. Gue apa lega banget. Bocah, dia dah. Ini diamplung bagaimana ini? Tahu. Bilang ke kita diajak ke sini doang, jangan-jangan dia bang ngeliat bini mudanya doang ini. Iya, apa ya? Boro-boro gajah. Ya, iya kan kita ini kan katanya mau diajak jajan, mau mainan apa juga ada mah. Tadi kebun teh doang. Duit mah diambil tadi. Yang mau dijajan. Iya. Untung gua mau kagak kasih duit gua. Lu mah kagak ngeluarin duit, duit gua tadi. Iya, tadi diambil. Barang dari mana? Kita tahu. Balik ya dia mah ya. Bang gini doang kebon doang bisa tuh bohongin mulu aki-aki. Brengsek. Bagian kita jenggot ya ntar. Percaya bang? Udah bersih lah. Biasa banget lu kemana-mana berak mulu. Iya kita mules banget tadi. Dia lu mana? Ya kita lagi nanyain ini. Nah, beli yuk, yuk sana yuk, yuk. Mobil. Mana? Mobil, lu tungguin di sono. Lu kira nungguin di sini. Gak moto-moto dulu. Ya, gila gara-gara motor nanti di sono. Yaudah, yuk. Gendong, gendong. Badan gua mah kita dikerjain nih. Mana ini? Dianterin ke kali doang. Iya, katanya banyak tukang dagang. Tahu, jam segini kita cuma Binatang ngebak nggak ada ini. Iya, baru-baru jajan. Sekarang bagaimana dah? Ya obat mana obat? Obat mabok lo di mobil. Di mobil mabok deh. Terus bagaimana nih? Gini. Kerjain yuk. Kita pura-pura mandi gitu. Kita pura mandi. Nah, terus Terus dia kita ajak. kita lelep-lelepin deh. Wah, wah. Yuk, mandi yuk. Yuk, mana? Ini bu, ini apa sih? Bentar. Yuk, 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 yuk. Kita kelepin dia yuk. Yuk. Biarin bocah gua kerjain ponak-ponakan gua pada tolol awak gua pada gede. Gua menemuin bini muda gua kesini harusnya ongkos. Pakai akal kan kudunya. Gua ajak jalan-jalan. Marem tuh lu ngeliat kali doang. Aduh, Mai. Mau mandi. Bayar, Bang. Bayar. Dulu, wah di sini mah nggak ada yang gratis, Bang. Bayar ya? Nggak ada yang gratis. Nggak ada yang gratis. Kencing aja bayar, Bang. Dek. Anu, Gitu lu. Ada berapa orang? Dek saya kenal kan, no? Siapa dia lu? Oh, Dek saya bentar ya. Ada. Ntar dulu, ntar dulu. Beli, Mak. Lima. Urusannya? Aman dek saya ya. Di atas, Ntar no, gua di lihat atas, sini no. nih di atas no. Di atas. Iya. Ntar abang temuin Benar ya, benar ya. Iya, iya. Temunya endek ya, endek amplung. Udah aku mau turun. Ya. Ya, iya Bang. Yuk Bang. Jelamaan ya mandinya. Berapa berdingin? Makasih ya Bang. Ya, ya, ya. Hah, udah ketemu bini mah enak, dipongkosin. Woi, ngapa? Ian dia turun. Loh, ponakan pada bongol. Nganterin dek balik ke rumah bini mudanya. Hei, orang perlu ongkos. Dek, Mandi dek, sini apa? Sini, Nah, mandi. Nah, kenapa? Iya, enak banget. Hah? Duduk dulu, duduk. Duduk, duduk. Duduk, duduk. Iya, gitu. Iya. Hapus, hapus semua. Halo. Wah. Mainan ora. Kagak. Jajan ora. Duit gua ora balik. Ya, lagi kelemin lagi. Lagi. Iya. Dari sini. Orangnya. Kemana si Aki ya? Ki. Hah? Ki. Tidak. Ya, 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 ya. Jelas! Eh, tolongin dia! Eh, tolongin dia! Eh, tolongin dia! Tolongin dia! Udah tinggal dah, tinggal dah. Parah, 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 lu. Ah!